Assalamualaikum, selamat tengah hari kepada teman-teman semua, pada kawan-kawan semua. Pada kali ini saya ingin berkongsi sesuatu tentang selama saya buat Grab ataupun bawa Grab ataupun memandu sebagai seorang pemandu Grab. Saya ingin berkongsi ya. Selama lebih kurang 4 tahun saya memandu sebagai seorang driver Grab. Tapi pada hari ini betul-betul saya diuji di mana pada sebentar tadi saya dapat request permintaan untuk mengambil beberapa orang penumpang di Kampung Inanam Laut berdekatan dengan jalan sungai. Dia sebenarnya sungai pun boleh dipanggil sungai juga tu tempat. Boleh dipanggil sebagai longkang juga sebab kawasan kampung itu berdekatan dengan longkang besar. Memang berdepan dengan longkang besar ya. Di Inanam Laut, Kota Kinabalu, Sabah. Jadi apa yang ingin saya kongsikan di sini ialah saya ambil beberapa pelajar sekolah menengah, 2 orang perempuan, 1 lelaki. Dalam kemungkinan mereka dalam tingkatan 3 dan tingkatan 4 macam itulah. Saya kurang pasti tingkatan berapa. Cuma yang saya terkilan sedikit di sini adalah bila saya sampai, saya sudah pick up, dorang sudah naik. Saya sapa dengan teguran sapaan yang selalu saya gunakan. Mereka tidak layan. Kemungkinan mungkin dorang ni apalah kan, mungkin ialah baru kenal kan. Saya pun tidak kenal dorang pun tidak kenal saya. Tapi selalu yang saya buat dengan penumpang-penumpang lain adalah sama seperti mana yang saya layan dorang dan seperti mana yang saya layan penumpang lain juga. Tapi pada kali ini macam pelik sikit. Dorang macam takut-takut, macam curious macam tu, terlalu ketakutan. Saya pun pelik lah. Saya tanya, kenapa ketakutan? Apa yang membuatkan kamu takut? Saya ni macam muka penyamun kah? Macam muka perompak kah? Macam muka apa? Macam muka penjahat kah? Cuba kamu tolong jelaskan dengan saya. Sebab saya buat kerja bagus-bagus, buat kerja yang halal untuk keluarga, untuk Sarah, keluarga, anak bini dan juga keluarga-keluarga saya yang lain lah. Saya cakap, kamu jangan buat macam ni. Dengan kamu buat macam ni boleh merosakkan image setiap pemandu-pemandu Grab. Sebab kan di sebalik, selepas kali saya hantar nanti, mesti kamu akan cakap yang driver Grab ni ada yang bagus, ada yang tidak bagus, dan mungkin akan timbul fitnah. Jadi saya tidak mau jadi macam tu. Jadi saya teruskan perjalanan. Setelah angkat dorang, tiba-tiba dorang macam betul-betul rasa ketakutan dan minta untuk saya turunkan dorang di beberapa lokasi tadi berdekatan dengan Inanam juga. Dia tanya saya, "Uncle, kenapa kau ikut jalan ni? Kenapa tidak ikut jalan yang satu tu?" Saya cakap, bukan saya tidak ikut jalan tu. Tengoklah, kereta yang saya pandu ni agak panjang. Saya tidak boleh masuk ke arah ke kanan yang lebih dekat tu. Sebab bila saya masuk ke arah ke kanan, permukaan jalan di tempat tu, bila saya masuk ke kanan, dia akan menyangkut di tengah. Jadi oleh sebab tu saya ikut ke kiri. Jadi bila ikut ke kiri, dia memudahkan saya. Cuma beza dia jauh sikit lah. Tapi dorang tetap ikut dengan dorang punya dorang punya pendapat. Kenapa tidak ikut yang dekat? Saya bilang pun saya tidak mau ikut yang dekat. Takkan saya mau merosakkan kereta saya. Dengan tambang kamu RM5, kamu boleh cover kah kalau sekiranya kereta saya rosak? Jadi kamu pun harus faham. Saya bilang, saya ikut jalan yang selamat. Saya ikut jalan yang selamat untuk memudahkan kamu, untuk memudahkan saya. Macam tu saya bilang. Jadi tahu guys, selepas itu keluarga dia macam ada call dorang. Masa saya hantar dorang tu,
Saya cakap sama dorang, tak perlu risau lah. Bila kamu perlu risau, kalau kamu terlalu risau macam ni, sama juga cerita dia. Kamu sudah menilai keburukan orang, sedangkan kamu belum tahu pun orang tu baik kah ataupun tidak. Jangan buat macam ni. Kami punya details masa kamu request, semua memang ada di dalam kamu punya telefon, kamu punya smartphone. Semua ada. Sekiranya saya buat jahat, muka saya ada di tempat kamu, detail saya ada di tempat kamu. Mana mungkin saya mau buat jahat kan? Saya bilang. So bila saya sampai sudah kan hantar orang di sekolah tu, saya cakap sama orang, "Dek, di mana dia?" Di situ janggol dia noh, depan pintu apa ni? Pintu gate tu dekat security. Saya cakap macam ni lah, Dek. Tak apa, saya bawa masuk kamu ke dalam sekolah. Saya turunkan kamu di dalam sekolah. Saya turunkan kamu dalam sekolah biar kamu betul-betul selamat, saya cakap. Sudah sampai macam tu kan? Tidak apa engkau, tidak apa engkau, di luar saja. Tidak apa, saya cakap. Kamu terlalu takut kan? Terlalu baik kan kamu kan? Kamu terlalu baik. So, saya ni orang jahat. Saya mau menunjukkan lah yang saya ni baik juga. So, saya hantarlah kamu ke dalam sekolah. Biar kamu turun sana, biar semua orang nampak penjahat yang hantar kamu. Driver Grab penjahat yang hantar kamu. Kan bagus macam tu. Minta maaf lah Uncle kan, dia bilang. Kami bukan apa-apa, dia bilang. Minta maaf lah kalau kami buatkan Uncle marah. Saya cakap, jangan menilai orang terlalu cepat. Tidak semestinya berkulit gelap, kurang handsome, tapi manis adalah. Kamu terus menilai semua orang yang berkulit gelap, yang tidak handsome ni penjahat. Saya cakap, warna kulit ni tidak menentukan sama ada baik buruknya itu orang. Pandai-pandailah menilai, saya bilang. Bukan macam ni, saya bilang. Saya cari makan, cari rezeki yang halal, bukan untuk dikecam dan bukan juga untuk dibuat oleh kamu macam ni. Saya cakap macam ni sajalah, Dek. Sekarang kamu turun di dalam sekolah ni, duit yang sepatutnya kamu bayar dengan saya, tak apalah, kamu ambil lah, simpan sajalah. Sebab saya rasa tak sedap hati lah mau ambil duit bayaran daripada orang yang terlalu takut dengan saya. Biarlah, saya bilang, tambang RM5 ni bukan juga saya mau berkira, bukan juga saya sombong atau apa kan. Sebab tambang RM5 ni tidak juga saya kaya kalau tidak ambil, tidak juga saya miskin kalau saya tidak ambil, walaupun saya memang miskin. Walaupun saya bukanlah sekaya orang lain, tapi saya tidak sedap hati lah ambil tambang orang yang terlalu takut dengan saya. So ambil saja, simpan saja. Kamu boleh gunakan untuk beli apa yang kamu suka di sekolah tu. So simpan saja. Saya tidak perlukan belas kasihan daripada orang, saya bilang. Saya kerja bagus-bagus, tapi apabila kamu buat macam ni, siapa pun akan rasa terkilan. Sebab buat kerja baik-baik tapi dinilai dengan keburukan. Bukanlah saya tidak suka teguran orang, tapi cara tu tidak ngam. Macam mana orang mau terima kan? Sama jugalah macam di sekolah. Kalau cikgu mengajar pun dengan cara kasar, siapa pun tidak boleh masuk kan? Pelajaran pun tidak boleh masuk. Jadi bertegur sabarlah dengan baik dengan setiap orang. Sebab kita dilahirkan di dunia ni bukan untuk menilai orang dengan secepat mungkin. Sebab siapalah kita ni untuk menilai orang lain. Sama-sama juga makan nasi, sama-sama juga minum air, sama-sama juga meminjam udara, oksigen yang Allah berikan ni. Jadi berbuat baiklah kepada orang. Jangan terlalu cepat menilai sama ada itu orang baik atau penjahat. Sebab akan membuatkan setiap orang ni akan rasa terkilan. Jadi kawan-kawan, itu sahajalah yang saya mau kongsikan pada hari ini. Walaupun apa
setiap pekerjaan tuh pasti akan memberikan pulangan yang baik, yang halal, yang digunakan untuk kita punya keluarga. So janganlah terlalu cepat menilai orang. Berbuat baiklah kepada setiap orang. Itu sahaja pesanan saya. Oke guys, thank you guys. Jumpa lagi guys di hari yang lain, pada masa yang lain. Jadi itu saja yang saya kongsikan pada hari ini. Assalamualaikum.